Дорооболорун күндү көрөөччүлэр, балаҕан ыйын 15 чыһылата буолла. Бу чааска тиэргэн биэрии аһаҕас эфирга үлэтин саҕалыыр. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги оҕуруоттан арыый тэйэн, ремонт, бизнес уонна кыһыҥҥы хаһааһыны хаһааһыны ууруну туһунан кэпсэтэбит. Бу сарсыарда биһиги Дьокуускай куоракка сабыс-саҥа арыллыбыт ураты стиллээх, дизайнаах Нордан отель гостиницаҕа кэллибит. Бу гостиницаны эдэр урбаанньыт Полина Ушницкая арыйда. Полинаны кытары бу сарсыарда көрсөрбүттэн наһаа үөрэбин. Үтүө күнүнэн, Полина. Үтүө күнүнэн. Сөп, эн бу бизнес эйгэтигэр гостиница бизнеһин эйгэтигэр аан бастаан хаһан кэлбиккин уонна хайдах хаҕаламмытай? Оттон мин бу эйгэҕэ уусанан иккитинчи уон аҕыс сылтан кэлбитим. Аан бастаан кыракый хостелтан хаҕалаабытым. Петровского уулусса уулуссаҕа икки икки кыракый түөрт хостоох квартираларга бастаан хостел курдук арыйбытым. Оннуттан 2016 сылтан бу үлэлээммин бу бизнес бу миэнэ эбит диэммин чувствуйдааммын, сөбүлээммин уже бу көрөргүт курдук кэҥэттэргэ анаммытым. Уонна бу улахан гостиница арыйарга ананаммын үчүгэй проектын төрүттээммин бэйэм оҥороммун хайааммын улахан түөрт этээстээх здание ыламмын үчүгэй современный стиллээх гостиница арыйдым. Биһи бу июльга хаҥардыы арыллыбыппыт 3 июля Быһылга уоннаттан бу чубайдык үлэлии-хамныы турабыт. Полина эйигин бастакы улахан бырайыагыҥ үлэҕэ киирбитинэн өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Онтон бу аан бастаан маны үлэлэтиэҥ иннигэр бу дьиэ туруга хайдах этэй? Бу дьиэни да. Бу дьиэни былаанаттан былырыын 2019 сылга февраль ыйга атыыга таххыбытын көрбүтүм аан бастаан. Онно уже бэйэм проекпын уже оҥороорубун объект көрдүү сылдьыбытым. Бу объект былаана тутатына хаамай бастакы көрбүт объегым буолар. Хайда эрэ киирэн бараммын сразу олох өбүлээбитим диэххэ сөп. Миэхэ былааны хаамай главный планировкатын өбүлээбитим, турар миэстэтин өбүлээбитим. Тоҕо диэн бу центрга турар, уоннаттан бэйэтэ былаан уруккута эмиэ гостиница действующий, но, конечно, ремона былаана тоһоччо тоһуох этэ, хайдах тутуллуоҕуттан ылата ремоннамакка турдаҕа диye. Туруга хайдах этэ? Туругаттан олох мөлтөх этэ диэххэ сөп. Олох хаһан даҕаны туох да ремонт барбатах, барыта эпэргэ, олох тыбыс тымныы, хабыс хараҥа, туох баҕайы объект этэ. Онуттан буоламмын чубайдык барытын хаҥаттаан олох туох баарын барытын көтүрэн бараммыт оттон барытын хаҥаттаан ремоннаан саҕалаан бу үчүгэй дизайннаах объект буолан турдаҕай. Биһигини эдэр урбаанньыттар эмиэ көрөр буолуохтаахтар холобур бу маннык дьиэни өрөмүөннүүргэ аан бастаан туохтан саҕалыахха нааданый? Маннык дьиэни диэ. Оттон мин бэйэм опытпынан кэпсиэхпин баҕарабын. Бэйэм оттон аан бастаан сразу били иһин бир киһи проектан хаҕалыыр буллаа дии. Проект оҥотторбутум. Дизайн проект. Уонна оттон дизайнердарбын көрдөспүтүм. Рабочий проегы эмиэ киллэрин диэммин. Рабочий проегын оҥорон уже иһин бир онно-манна барытыгар перепланировка диэн иһин бир бар. Холобура ханнык эрэ стенаны көтүрөбүт, ханнык эрэ ааны хоох гынабыт, бүөлүүбүт, арыйабыт буллаа дии. Ол иһин бастаан иһин бир тутатына бастаан иэнин планировкатын проектаан таһарабыт буллаа дии. Ол кэнниттэн оттон дизайнердарбыт уже дизайн проект барбыта. Уже туох баар красотатын иһин барытын наведи гынан бараннар оттон онтон уже киһи көрөр буллаа дии. Холобура туох материалы туттуохтааххыный, хайдах буолуохтааҕын уже аахтынаҕын, суоттунаҕын. Бу дьиэ уопсай иэнэ төһөнү уонна үс этээстээх эбитти? Бу здание түөрт этээстээх, үс буолбатах. Уопсай иэнэ оттон 600 квадрат буолар. Бастакы этээһим холобура бу рабочая зона. Иккис, үһүс этээһим стандарт хостор, уонна төрдүс этээһим буллаана хостел буолар. Бу наһаа үчүгэй хайа уруһуйа баар киирээти кытары бу ханнык дойду хайатай? Мин оттон бэйэм Өймөкөөн улууһуттан сылдьабын. Өймөкөөн улууһуттан төрүттээхпин, Сордонноох диэн кып-кичикэй нэһилиэктэн. Ол иһин оттон бу дойдум айылҕатын наһаа таптыыбын, наһаа ахтабын. Ол иһин бу уоссанан бу зданиебар, бу гостиницабар северная тематиканы биэрбитим. Аата даҕаны холобура современныйдыы, английскайдыы Норден отель диэн, ити булаана Северный отель диэн буолар. Ол иһин булаана бу киирэр зона бар хаамай киһи көрөр, хаамай киһи тохтуур зоната буолар. Киирээт даҕаны холобура киһи көрөр буллаа дии. Онно холобура хаамай айылҕам кэрэ көстүүтэ мин хайаларым буолаллар. Ол иһин бу Өймөкөөнүм хайата манна кэлэн үчүгэйдик уруһуйданан турарыттан наһаа үөрэбин. Киһи барыта көрө-көрө астынар. Онуттан бэйэтэ стилэ буллаана скандинавский стиль оҥордоҕум дии, северный отель буолан. Онтукайым былаана бэйэтэ тематыгар арахсар. Холобура, бастакы уонна төрдүс этээһим туох диэн кыһыҥҥы уонна сайыҥҥы диэн вариант. Бастакы этээһим кыһыҥҥы буолар, төрдүс этээһим эмиэ кыһыҥҥы вариант буолар. Онтон билигин иккис, үһүс этээскэ таҕыстахпытына сайыҥҥы вариана көстөр диэххэ сөп. Иккис этээскэ билигин тахсан иһэбит. Бу этээскэ хастыы хос баарый? Этээскэ буллаан оттон биэстии хос баар. Бу иккис үһүс этээскэ биэс хос баар. Уонна бу кыракый детской предусмотри гыммытым. Потому что урут хостеллаах ардахпына даҕаны уоссанан семейный дьоннорун аһа кэлэллэр. Кыра оҕолоох иин дьоннор. Ол иһин били оҕолорго үчүгэй буолар гына комфорт баарын курдук гына бу холобура детской зонаны Учуоттаан оҥорон таһаарбыппыт. Манна оҕолор үчүгэйдик кэлэн оонньууллар, мэниктииллэр диэбит курдук. Полина эмбэйэҥ тутуу идэлээххин дьэ ол иһин бу маны ремоннуургар, дизайнын токуйдуургар үөрэҕиҥ көмөлөспүтэ да, көмөлөстөҕө дии? Түмүн бэйэм тутуу үөрэхтээҕим быһыытынан олох ынырык плюс диэхпин сөп, потому что как-никак им бир строительный үлэн самый важный была диye бу зданиены ыларбар, ылан оҥорон таһаарарбар. Чисто барытын бэйэм хонтуруоллаан, бэйэм тэбис-тэҥҥэ үлэһиттэри кытта сылдьыһан, олох түүннэри-күнүстэри хонтуруоллаан, оҥорбут истиэнэлэрин төттөрү көтүттэрэ-көтүттэрэ хаҥаттаан оҥотторон, иҥин холобура строитель киһи бир билэр, хайдах оҥоһуллуохтааҕын. Ол иһин оттон самый главный качествотын көрөҕүн буллаа дии. Онотон контроллаабатаххына, тохтообатаххына иһин биир үрдүнэн аннынан оҥороллор була холобура. Ол иһин строитель буолар эмиэ иһин холобура чэпчэки эбит. Оннуттан строитель буоламмын бары өттүтүгэр барытыгар иһин опыт баар буоллаа дии. Онтон бу дизайнын ким толкуйдаабытай? Бу дизайнербын буллаана, дизайн проекпын буллаана үчүгэй эдэр баҕайы эдэр тэтимнээх эдэр дизайнердар оҥорон биэрбиттэрэ. Студия 24 диэн этилэрэ. Кинилэргэ эмиэ бу улахан бастакы опыттара буолар буоллаҕа дии. Аха. Үчүгэйдик кинилэргэ оҥотторон ылбытым. То уонна иһин биир бэйэм баҕабынан, бэйэм туохпунан оҥорон таһаардахтара дии. Онтон бу гостиница буоллаҕына син биир аэропорт тэҥэ буоллаҕа күн аайы кэлии-барыы сылдьыы буолар. Ону саамай тэпсиллэр хирэ муоста буолар. Ону бу кафели хайдах талбыккыный? Хаамай үчүгэй кафель ханнык эбитий? Ситээскэ тахсыахха. Аха, то бу кафелим бу лестницабын көрөргүт курдук холодный греш диэн. Бу буллааны бэйэтэ Турцияттан кэлбит кафель. Гостиница уосайынан то именно олох кафели эбэтэр ламинаты эбэтэр именно ковролины туһаныахтааххын диэн буолбатах. Просто кафелин диэн буллаана үйэлээх буллаа диэн навеки сытар. Хаамый холоро бу тэпсиллэр өттүтүгэр, допустим, ити бастакы этээскэ входной группа бар уонна бу лестница бар, кафель барда. Онтон а так бу холобура киһи сылдьар өттүтүгэр, например, гостиницаларга три звезды требованиятынан холобура киһи сылдьар өттүтүгэр именно барыта ковровой покрытие буолуохтаах. Кафель көҥүллэммэт. Ну, не то чтобы көҥүллэммэт, просто кафель билет тыастаах буоллаа дии. Гостиницам буллаана чуумпу, холобура киһи утуйа, сынньана кэлэр сирэ. Ол иһин атах тыаһа тыаһа уохтаах. Ол иһин бу везде иккис үһүс этээспэр, төрдүс этээспэр барытыгар ковролин. Эп оту хосторум иһэ буллаана ламинат буолаллар. Киирим хоһу көрөбүт да. Это бу комфорт хоспун көрдөрөхө холоро биһини бу аныгылыы бу маннык оҥорбутум специально Норден отель диэн логотиптаах күлүүстээхтэр. Холоро гость кэллэҕинэ хас да күлүүһү маннык тута сылдьыбат гына. Ол иһин биир карточканы биэрэн кэбиһэбит. Манан чубайды бэйэтэ арыйан электроннай туохтаан киирэр. Холоро хоһун бу биир комфорт номерым буолар. King size диэн аныгылыы ааттаах оттон икки миэстэлээх оронноох. Онотон гостевой диваннаах, остуоллаах, телевизордаах, холодильниктаах буолар. Диванын өҥүн халлаан күөҕэ талбыт эбиккин дьэ бу кыһыҥҥы кэми санатарда. Оттон аһаа били кыһыҥҥы хайдара туох буолаа дии сибиэһэй тугу көрдөрөр свежий вид диэбит наһаа грубай яркай эмиэ буолумуон наада потому что гостиницаларга онно көҥүллэммэт киһи холоро сынньана кэлэр ол иһин били спокойный тона более нейтральный соҕус диэбит курдук и маннык олор яркай акценнар тугун көрдөрөллөр була дизайн дизайнын комфортун көрдөрөллөр дии саныыбын. Бу муосатыгар ламинат да эбитэр бу кайбыт. Бу буллаана ламинат, хосторбор буллаана барта ламинат. Бу маны барытын Новосибирскайтан заказтаан ылбыппыт. Специально именно сырдык буолуон наада диэммит именно сырдык тоннаах. Ол сенен гостиница бу хосторум иһэ барыта маннык сырдык буолаллар. Холобура киһи үчүгэй сырдык эйгэ киирдэххинэ холобура тугун ханаан чэпчиир батта ауран үчүгэй баайы курдук ол сайынан киһи үчүгэй баайдык сынньанар даҕаны уонна көстүүтэ да үчүгэй буллаайы. Дьиэни да кырааскалааччылар холобур маннык улахан бырайыагы да олоххо киллэрээччилэр ханнык кыраасканы тутталларыгар сүбэлиэҥ этэй бу? Аты биһи булаана бу барытын моющий краска, Тиккурилла диэн красканы туттубуппут. Именно бу космонавтов уулусса бааллар. Космос темаҕын, аха, космонавтов уулусса баалаат. Ол онтон барытын бу колеровкалатан ылан, аҕалан, краскалаан, хаамай үчүгэй качественная краска болар. Холобура киттийдэҕинэ эн сууйарга даҕаны үчүгэй. Уонна оттон туох булаа дии. Более устойчивый соҕус диэххэ сөп. Полина, эн бу урбаанньыт буоларыҥ быһыытынан өссө ыал ийэтин эбээһинэһин толороҕун. Оҕолооххун, кэргэннээх, оҕолордооххун, кэргэннээххин. Бу бизнеһи кытары хайдах бардыгар дьүөрэлээн таба тутаҕыный? Оттон бизнеһим холобура иһин биир эмиэ оҕом кэриэтэ буоллаҕа дии. Бэйэм оттон урут аан бастаан хаҕалыырбар олох, конечно, түүннэри-күнүстэри үлэлиир этим. Ол олох ыарахан этэ, кыра оҕолордоох киһиэхэ. Онтон билигин уже бэйэм үлэһиттэрдээхпин. Ол иһин үлэ бириэмэтин курдук үлэлиибин. Киэһэ аса да тоҕустан киэһэ алтаҕа дылы. Оннуттан киэһэ өттүтүн былаана дьиэ кэргэммин кытта атаарабын буллаа дии оҕолорбун оҕолорбунаан кэргэмминээн диэбит курдук. Ол иһин оттон оҕолорго иһин биир внимание наада. Тоҕо диэн билигин иһин биир кинилэр кыралар. Ол иһин оттон иһин хайдары гынан арыттара сатыыбын. Бизнескэр уонна бу дьиэ кэргэҥҥэр биир болҕомто Аха. Бу инстаграмҥар көрбүтүм Поли Норд диэн онно энже үүнээйи эгэлгэтин олордор эбиккин. Аха чааһынай дьиэ олороҕун онно быйыл төһөлбөх үүнээйин ыллын? Это Инстаграм Полина Норд диэн буотах Полина Ушницкая диэн. Аха. Хэштегкар көрбүтейпин оччоҕуна. Аха, хэштегтаахпын инниктен. Отон хайдах диэххэ бэйэм оттон эдэр киһи быһыытынан оҕуруот өттүтүгэр таһаҥардыы сыстан эрэбин диэххэ сөп. Наһаа олох фанаттаабаппын, конечно. Но хин чааһынай дьиэҕэ олорорум быһыытынан, дьахтар быһыытынан холобура оҕуруот арааһыттан олордо сатыыбын буоллаа дии. Быйыл миэхэ холобура оҕурсу, помидор, оттон перец, сүбүөкүлэ, моркуоп, укроп уонна кабачок үүннэрдим. Уонна тэһибэккилэр буола садовой. Бүгүн көрөөччүлэргэ анаан бу Полина олус үчүгэй уонна судургутук оҥоһуллар хаһааһы оҥорон көрдөрүө. Аха биһиэхэ манна ханнык оҕуруот астара наадаларый? Биһиэхэ былаан оттон бу былаана усанан заготовка маата корейскай оҕурсу буолар. Биһиэхэ наада морковь, оҕурсу, чеснок, растительный арыы, корейская приправа для моркови уонна уксус. Бу былаан олох хаамай судургу, хаамай түргэн уонна хаамай минньигэс диэххэ сөп. Маны билигин үчүгэйдик оҥорон көрдөрүөхпүт. Бастаан оҕурсуубутун кырбыыбыт дии. Бастаан бу оҕурсуубутун кырбыыбыт. Аһаанта бу балана холобура на любителя болар была дии. Ким хайдах хайыртан, а так мен балана обычно били уһун синньигэс гына аһааччыбыт. Оннуттан уһун синньигэс гына хана били хайдара салатка красивый болон көстөр дии. Ол иһин кырбааммыт барытын туохтааммыт моркуоппутун кытта буккуйабыт балаайа. Олору бу еще баа гостиницабар маннык дьиэбит курдук бэйэтэ кухнялаах, туохтаах буолан төһө баар ас астанабыт, аһыыбыт, дьоннорбутун, гостиларбытын аһатабыт. Бэйэҥ астыыгын да гостиницаҕа? Астаан аһа, астааччыбыт. То эбиэппитин иин бартын астанан аһыыбыт буллаайа. Полина, бу эн гостиницаны арыйаргар эн аан бастаан туох ыарахаттары көрсүбүккүнүй? Үлэ барыта бастаан аҕаларга иһин биир туох эрэ ыарахаттардаах буоллаҕа дии? Оттон бастаан оттон 2018 сыллаахха олох аан бастаан арыйарбар ынырык ыарахан этэ. Хаамыгар ыарырҕаппытым диэн туох чааһыгар дьоннору көрсөргө. Потому что гостиничный деятельность былаана түүннэри күнүстэри дьоннор кэлэллэр былаа дии. Аны били аан бастаан арыйан бараммын бэйэм барытыгар сылдьар этим. Үлэһиттэрим миин хуохтар, холобура барытын бэйэм сүүрэн-көтөн аны түүннэри в основном түүн наһаа элбэх киһи кэлэр этэ. Ким эрэ көтөн кэлэр, ким эрэ айаннаан кэлэр. Түүн үскэ, түөккэ, биэскэ иҥин кэлэллэр былаа дии. Холобура ол дьоннору барыларын көрсөн киллэриэххин наада, нүөмэрдэрин көрдөрүөххүн наада, барытын кэпсиэххин наада ин диэбит курдук. Аны бile дьиэм мин ыраах оҕус, чааһынай сектор буолан, ол иһин аан бастаан онтукайбын ырыҕаппытым ахан. Били түүн үс чааска будильник туруора-туруора бэйэм түүн айаннаан кэлэр буллаам дии, дьоннорбун киллэрээрибин. Кыһын иҥин холобура кэлэллэр, кыра оҕолоох дьоннор кэлэллэр. Ону оннук түргэнник айаннаан кэлиэххин наада, дьоннорун кэтэһэн турбаттарын курдук гына. Так хостеллаардахпына миэхэ былаана үчүгэй киһи хайдара туохтуур элбэх киһини кытта билсэр дьоннорум былаана эмиэ гостиларым холобура үчүгэй дьоннор кэлээччилэр эҥин арааһынай туох диэххэ үһүй оттон биллэр да дьоннор кэлээччилэр биллибэт да дьоннор кэлээччилэр в основном миэнэ былаана контингеным туох булаа семейный дьоннорго семейнай дьоннор кэлээччилэр средний сегмеҥҥа олоро сыаллаахпын. Ол иһин гостиницам былаана номердара иһин наһаа тутатына наһаа ыарахан сыаналаах буолбатахтар. Холобура средний ценовой категориялаахпын. Тоҕо диэн обычный дьоҥҥо холобура бытыа киһитэ кэллэҕинэ эмиэ доступтаах буоларын курдук гына. Холобура атын сиргэ бардахпына иһин одноместный номердар иһин холобура ыарахан баайалар дьайа сыаналара. Ол иһин холобура обычный киһин хатаан оннукка киирбэт буллаа диэттэн хачытын харыстаан индиэбит курдук. Көрөөччүлэрбит ыыталлар биир хос сууккаҕа төһөнүй диэбиттэр уонна гостиница ханан турарый диэн ыыталлар. Бу гостиница былаана Федора Попова уулуссаҕа 14 дробь 7 диэн. Ити былаана торговый центр Манчаары тутатына утары турар. Сыанам былааныттан хостелым хэттэлим өһөх уонна 5000 дылы варьируйса гынар. А так средний хосторум былаана икки аҥаардыы үстүү тыһыынчалар. Икки миэстэлээх, биир миэстэлээх хостор. Марина, мин маннык ыйытыахым баарабын. Холобур, маннык улахан бырайыагы олоххо киллэрэргэр, ремоннуургар киһи харчыны туохха харыстыан нааданый уонна туохха харыстаабакка бу дэлэйдик туттуон нааданый? Оттон ремоннуурга. Ата иһин биир урбаанньык буоларым быһыытынан холобура иһин биир предприниматель иһин биир хачытын харыстыы сатыыр буолла, конечно. Тем более был гостиничный бизнеска наһаа элбэх барар. Это очень большие вложения. Дорогой бизнес была дии. Ол иһин оттон естественно хаччыгын иһин биир харыстыыгын. Но мин былаана туохтуур этим. Средний туохтара талаһатыр этим. Потому что наһаа дешевыйлар эмиэ табыгаһа суох дии Потому что бэйэм тон эппинэн хааммынан биллэҕим дии. Чэпчэкини диэн ылбыппыт холобура иһин биир өр барбат. Ибитер алдьанар, эбэтэр хатаан туруорбаккын, эбэтэр тугу эрэ тиийбэт, короче эрэйдээх баай этэ. Ол иһин, естественно, били средний иһин биир сыананы барытын үөрэтэҕин. Холобура бу поставщикка хайдаҕын, ол поставщикка хайдаҕын, материал сыаната хайдаҕын иһин барытын үөрэтэҕин буллаадьы бастаан. Уоннуттан наһаа чэпчэкини буолбакка, наһаа ыараханы буолбакка средний тугу талар этим. Аха. Та хаамай хаамай оттон экономиялаабытым диэн бу мебельбар буолар. Мебельбин буллаана былырыын бэйэм Кытайга бара сылдьаммын барытын Кытайтан Фашань диэн куораттан ылан кэлбитим заказтаан. Потому что Кытайга мебель сыаната тутатына чэпчэки буллаа дии. Мантан, чем мантан Россияттан ылыктааҕар. Ону биһи элбэх объем ылар буоламмыт, холобура, хим биир барыстаах перевозкаҕар даҕаны осенен биирдилээн ылбыккынаар барыстаах буллаа диэн. Уонна то Кытай мебелэ быдан качественнай, көстүүтэ иһин быдан ураты. Ол иһин тохтубут. Олор мебель бар иһин экономиялаабытым диэхпин сөп. А так шөбэ мебеллэр кэлбиттэр. Билигин бу оҕурсугун кырбаан бүттүҥ. Бу кэнтэн дьэ туох гынабытый? Бу оҕурсубун кырбаатым. Билигин манна мин холоро бу моркуоп теркалаан бэлэмнээбитим. Моркуоппун кутабын буллаа дии. Хаамай түргэн. Моркуоп кутабыт, онтон чеснокпун илдьирэтэбин. Элбэх чеснок нааданы холобур. Оттон бу манна диэ. Холоро ким оттон хайдах төһө аһыыны хөбүлүүрүттэн буллаа дии. Холоро мин даҕаны бэйэм семьям холобура наһаа острая эми хөбүлээбэппит. Ол иһин билин элбэх чесноктаах буллаана киһи айаҕар туга амтана сыта хаалан хаалар. Ол иһин элбэх чеснок куппаппын мин холоро кыратык кутабын. Бу аһы кыһын хаһан сылдьан иһэр буоллахпытын уксус эйин Уксус кутаҕына ха уксустуугун уонна то бааҥкаларбын иин били тохтугун булла стерилизациялыыгын ыраастыыгын онотон салаат курдук кыһыннары еще баайдык хостуу-хостуу сиигин эрэ буллаа дии. Холобура бу буһарыыны иин көрдөөбөт, например, лечо курдук буолбатах, именно корейский заправка курдук корейский салат буолар. Оҥоһуллара да түргэн эбит. Оҥоһуллара даҕаны түргэн аһаа. Холобура бу хаһаайкалар мин былааны бастаан маны оҥорорбор наһаа элбэх оҕурсу үүнэ албыта. Аны оҕурсуну хатаан тустаабат эбиппин. Хатаан тустаабаппын. Ол иһин оҕурсубут сии хатаан бараммын хайдах гыммыт киһи диэммин. Онтукайым бу еще рецебы буламмын хата оҕурсубун маннык туохха ыытар буллаҕым дии. Оҕурсу түргэн баайдык буорту буолар дии. Ол иһин. То совсем чуть-чуть куттубут. Онуттан растительный арыы эбэбит, саахардыыбыт, устуубут. Кыһын устата буорту буолбакка үчүгэйдик турар да? Отон хайдах туохтургуттан ба стерилизациялаан бааҥканы оҥорон уураргыттан тутулуктаах. Отон биһиэхэ наһаамнык кыһыны быһаатаан турбата да. Туохтуур. Хим биир ылан сиэн иһэбит барытын утары. Аны былааны холура на вкус бэйэҕит көрөн саахардыаххытын сөп. Холонаһа элбэх киһи саахар эмиэ куппат. Аны иһин биир салааккын оҥорон бараҥҥын 2-3 чаас туруора түһэҕин. Били соуга ыйынтаххар диэри. Оччоҕуна били туохтуур. Уоннаттан амсайан көрөҥҥүн уже тууһун тугун бэйэн хайыым булай көрөҥҥүн усмотрение диэби курдук. Оннуттан кыратык уксустуубут. Уксус Уксус былааны манныттан дьиҥ-дьиҥэр 9 бырыһыаннаах диэн. Онуттан миэнэ арааһынай буолааччы. Эбэһээтинэ 9 бырыһыаннаах туттубаппын. Үрдүк бырыһыаннаах буоллаҕына киһи аҕыйаҕа да кутуон буоллаҕа дии. Аха, холоро бу үрдүк баа бырыһыаннааҕы ылан киирбиппит, ол иһин кып-кыратык кутабын пыллаай уксус бэйэтэ туохчу. Бу 2 чаас турдаҕына бу тууһун, туматын, саахарын бэйэтигэр иҥэринэр буоллаҕа дии. Өссө минньиэрэ буолабыт да. Өссө минньиэрэ бу маннык корейская приправа диэн бар, именно для моркови, самый простой. Сыаната даҕаны чэпчэки. Онно маналан хаамай мантыка таамтан биэрэр буллаажа. Маналаммыт дэлби кутан кэбиһэбит. Уонна дьэ үчүгэйдик буккуйабыт. Арыыбын кыратык кыраҕыскаммаппын баалаах. Хорос элбэҕи астыыр буоллаххыттан, конечно, барытын элбэх хоҕустун улаҕан була. Мин ас астыырбар осенан хаһан да улаханнык рецепт индиэн тутуспаппын. Бэйэм хайда харахпынан көрөн амсайан туохтаан билэбин диэбит курдук. Уонна бу бу маннык уже буккуйдубут. Олор маннык көстүлэннэ. Бу маны билигин холоро холодильникка 2-3 чааска ылан симэн кэбиһэбит. Уонна бэйэтэ турар. Онтон таһааран баран стеклянкаҕа, холоро банкаҕа стерилизацияламмыт уже туох банкаҕа ылан кутан бараммын били үрдүттэн адаҕана туруоран бараммын уже кыһыҥҥы туохпар хаһаанар былаам дьэ. Полина, онтон бу гостиница эйгэтин тэрниэн баҕалаах эдэр ыччаттарга туох сүбэни биэриэҥ этэй? Именно гостиница тэринэргэ да? Упсайынан бизнес тэринэр, тэрниэн баҕалаах ыччаттарга туох сүбэлиэҥ этэй? Оттон самый главный киһи баҕата буллаа дии. Холобура киһи баҕарар буллаҕына барытын ситиһэр диэхпин баҕарабын. Самое главное желание уонна то сүрэх наада. Сүрэхтээх буолуоххун наада, тулуурдаах буолуоххун наада. Холобура мин бу объекпын буллаана былырыын август ыйга ылбыппыт, атлаһан ылбыппыт уонна октябрь ыйтан ремоннадан саҕалааммыт бу холобура июль ыйга биирдэ киллэрбиппит. Ровно тоҕус ый ремоҥҥа бардаҕа дии. Ровно оҕо төрөтөн таһардаҕым дии, тоҕус ыйы быһа. Холобура кыһыны быһа киһи, холобура мин бэйэм тэбис-тэҥҥэ бу бригадаларбын кытта тэбис-тэҥҥэ үлэлэһэн, манна тобус толору бу гостиница миһэ барыта дьээдьэ этэ. Онно дьаһабыс соҕотоҕун мин чүөчэ киһи олох тэбис-тэҥҥэ сылдьаһаммын этэргэ дылы бригадаларым били омуктар буллаайы тэҥҥэ этиһэн охсуһан охсуһааччыны кытта охсуһан этиһэри кытта этиһэн айдаарсан хайаан чытын айдаар айдаарбатарбыт даҕаны просто контроллор булаан требуйдубун онно потому что иһин биир тем более омуктар омук бригадалара холобура наадыйбатын даҕаны үрдүнэн аннынан оҥоруохтарын сөп. Ол иһин ол обязательно контрол наада. Потом уонна эдэр предпринимателлэргэ холобура киһи турар киһи баҕата, киһи сүрэҕэ осенан ылыстын мин бэйэм оннук киһибин ылыстым даҕаны холобура до конца олох тиһэҕэр тиэрдиэхпин наада. Тиһэҕэр тиэрдибэт тугум былааны лучше ылыммаппын. Дьыаланы ортотуттан быраҕан кэспэт былаан дьэ. Ол иһин биир ыарахан иһин биир ыарахаттар баар буолаллар оттон. Ону киһи характерыттан эмиэ тутулуктаах дии саныыбын. Киһи холобура күүстээх характердаах буоллаххына ситиһэҕин буллай. Полина, эйиэхэ үлэҕэр-хамнаскар, дьиэ кэргэҥҥэр өссө төгүл ситиһиини баҕарабыт. Бу эн Норден отель гостиницаҕар элбэх ыалдьыт баар буоллун, бары мантан үөрэн-көтөн бардыннар, туох баар үчүгэйи баҕарабыт. Спасиболарын. Онотон туох диэхпин сөбүй? Оттон кэлэн сылдьан ыалдьыттаан бу гостиницам аныгылыы көрүҥнээх, аныгылыы дизайннаах северная гостиница бу центрга турабыт. Уон үлэһит.